Oix an jien nyouv nyei saah? Meih oix nyanc nyouv? Nyanc nyouv. How are you again? Da'feix hoc dauh waac. Mienh waac taux Ang^gitc waac. Ih zanc meih hiuv duqv buo joux waac naaiv, meih haiz naaiv haaix dauh, liuz ziouc hoqc hiuv duqv faan Mienh waac benx gorngv Ang^gitc waac, fai faan Ang^gitc waac benx gorngv Mienh waac. Hnangv naaic, nqa'haav meih hiuv duqv naaiv buo joux waac naaiv, meih oix hiuv duqv gorngv, tov aengx gorngv nzunc dorng deix, weic zuqc zaamv nzunc, yietv nzunc, ninh mbuo gorngv mbuox meih hnangv haaix nor gorngv yietv joux waac, meih mv hiuv duqv nzengc, meih mv bieqc nyungc nzengc. Wuov nyungc hnangv naaic gorngv, Please, can you say that again slower? Tov aengx gorngv nzunc dorng deix. Please, can you say that again slower?